Haino hai srang salo Bisramganj amchaio lahar patimungo kwlai thwikha pherang bedego sebuk khlainai khoroksa Tiprasa, mung Shanti Debbarma, tongthai Bisramganj ni Vivekananda Polli amchaio. Patimung srang sal diporo Bisramganj thanani SP office bwskango. Sabrumno choya hasteni kaisa kaisa thaio lahar patimungo kwlaiwi langma chomani koktwma sokphaimani. Srang salo haino hai Bisramganj amchaio lahar patimungo kwlaiwi thwikha pherang bedego sebuk khlainai khoroksa Tiprasa, mung Shanti Debbarma. Bini tongthai Bisramganj ni Vivekananda Polli amchaio. Koktwmao saimanjakha srang sal diporo Agartala bwkhakni phainai khungsa Bolero malkhung Bisramganj thanani SP office bwskango Shanti Debbarma mungwi pherang bedego sebuk khlainai khoroksa Tiprasano thutaimani koktwma. Abo bai patimung thaiono langma chokha Shanti Debbarma. Koktwma makheno amchai thangwi sogwikha Bisramganj thanani police. Aboni yagulo lahar patimungo kwlainai Shanti Debbarmano Bisramganj sakhamnogo tubui phaikha police. Yang tei khaksa phaising koktwma makheno Bisramganj sakhamnogo dodro phai sokphaikha bini nukhungni bororok. বিশ্রামগঞ্জ বিএইচসি। কি হয়েছে, পেশেন্ট আনলো একটু? 1:30টার সময় ফায়ার ব্রিগেড একজন পেশেন্টকে এনেছে, accidental patient, RTA, trauma head. তো আমি তখন এক্সামিন করলাম, তখন patient already dead. তো আমরা ব্রট ডেড হিসেবে নিয়েছি, পুলিশকে ইনফর্ম করেছি। এখন পুলিশ এলে তারপরে ফার্দার প্রসিডিংস হবে। হের নাম? ওনার নাম শান্তি দেববর্মা, 45 ইয়ার্স। আর ওনার বাড়ি হচ্ছে বিবেকানন্দ পল্লী, বিশ্রামগঞ্জ। ম্যাম, আপনার নাম কি? আমার নাম ডক্টর পূজা দেব। বিশ্রামগঞ্জ বিএইচসি। বিশ্রামগঞ্জ BHC. Patimungni yagulo amchai yakarwi kharwi thangkha Shanti Debbarmano thutai bwtharnai Bolero malkhung. Patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha khadumung tei tungphlamung. Bureau Report, Chini Khorang.